Den otro informe, y manera ya nos a menciona un rato pasa, Dimas tin un retraso den e sistema di permiso. Esaki ta crea un situacion tenso pa esnan cu kier aprovecha dia di fiesta pa viaha. Pa tur cu tin permiso valido, ta den tramite di prolongacion of permiso den tramite y kier sali for di Aruba, mester di un carta di Dimas di reentrada. Esaki ta un documento cu por aplica p'e, pagando 40 florin na SIAD. Nos ta acepta e aplicacion aki na Enseñansa pa Empleo y e persona por acudi despues na e parti di Bureau Naturalisatie, cu ta den FCCA Building, na Belgiëstraat, pa busca nan carta di reentrada. Esaki ta un servicio cu nos ta duna tur dia, pues e hende cu tin necesidad pa pidi un documento aki na pa dia nan venidero sali y drenta bek sin problema por acudi na Dimas pa haci nan peticion. Un proceso cu normalmente ta tuma 3 dia di trabou, awor ta tardando. Mas tene na cuenta si cu Dimas ta situa na Enseñansa pa Empleo, ta traha manualmente y tur cos tin cu bay via dia pa keda procesa. Esaki tambe ta tuma su tempo. Tuma un te kere di alrededor di 3 dia al menos di trabou pa e hende bin back y tuma su documento. Esaki ta canando bon. Den hende nan cu aplica na tempo naturalmente por haya esaki prome cu nan viaha, otro nan ta viaha y laga un hende atras apodera y kende lo manda esaki pa nan alsnog na unda nan ta.